O'n i'n dechrau fan hyn yn y gegin gyda Lisa a porc sy'n cael dy sylw di heddi. Ie, a lot o bobl falle yn ofon porc, neu ffindo fe gallu bod bach yn tyff, yn ymwneud os chi'n cael cig wedi coginio'n dda, mae'n gallu mynd yn braidd yn sych. Fi yn bersonol, ie, fi yn, a fi ddim yn bersonol yn fan, fi ddim yn dewis porc te. Fi'n eistedd draw fan hyn, fi'n caru porc. O, da iawn, fi'n gytuno o ti yn anffodus. Ond fi'n ffindo'r ddish ma, achos byddai'n cael ei goginio dros cyfnod o amser weddol hir, tua 2 awr, 3 awr, mae'n meddalu a mae fe'n ymsugno'r blaseiddiau hyfryd na. Ni'n i ddod i mewn a mae fe'n mynd yn mendill ysgafn ac yn rhwydd i fita. Felly beth ni'n mynd i wneud, fi'n mynd i ddechrau gyda cenhinen. Allwch chi ddefnyddio wynwnsyn yn iawn, ond fi'n tymlo cenhinen tymed bach fwy melys. Ac yn haws i ddelio gyda yn llai, mae'n llosgio'r llyged yn bach yn llai, a fi'n jyst yn mwynhau coginio gyda cennin. A beth dwi'n mynd i wneud, a beth sy'n gret am y dish ma, mae'n un pot. A fi'n gyda'r plant gartre nawr dros yr bythefnos nesaf, a maen nhw wedi bod wrth gwrs ers amser, mae unrhyw beth sy'n safio lan ar y golchi lan yn beth da. Felly, gyda fi, yr porc, mae sim esgyrn yn rhain, so yr fillet steaks yw'r rhain. Allech chi ddefnyddio unrhyw fath o porc fan hyn, Lisa? Gallet. Ond fi'n ffindo'r rhain, does dim gwastraff, dwi ddim yn talu mae'r asgwrn ac yn y blaen, a maen nhw'n weddol resymol o ran pris. Fi'n licio'r braster ar borc, mae'n bod e wedi cael ei wneud yn dda, fod e'n crispy e fe. Odi. So fi jyst yn mynd i ddod i hwnna mewn fel yna, a mae hwn mor rhwydd, fi'n teimlo bod e ddim yn rhoi o gwbl, ond fi'n credu falle bod e'n ysbrydoli rhywun i drio rhywbeth gwahanol. Mewn ar cennin, a wedyn, fan hyn, ni'n gallu mynd bach off pist os chi moyn, a defnyddio beth sydd gyda chi. Ond wrth gwrs, mae fale yn mynd yn gret gyda porc, felly fi jyst yn ei dorri darn o afal, a to mewn creu melystra, a mae'n rhan o'r 5 dydd, os chi'n cael farn i gael y plant i fita yr ffrwythau a'r llysiau, dodwch bethach maen nhw'n hoffi mewn, a mae fale fel arfer yn un ohonyn nhw. A wedyn, ni'n mynd mlaen at yr sydd, a gwyn neu'r seidir sydd gyda fi fan hyn. Seidir yn gallu bod bach yn rhatach, ond os gyda chi dyferion o gwyn ar ôl ar gwylio'r potel, defnyddiwch hwnnw. A fi'n dod i ti, fi'n gwyn i 2 glased, mae hwnna'n 1 glased mawr, ond 2 glased gwyn arferol, so ryw 150 ml mewn fel yna. A wedyn, fi'n mynd i ddod i'r un maint, sef rhyw 2 gwpaned tro yma o stoc QR. Ond chi ddim yn dio stoc, unrhyw stoc, ond dyn ni'n mynd am un cryf. So fe'n ei gwaniaeth pa stoc ti'n iwsio? Wel, bydden ni'n mynd defnyddio un gigeidion beef, mae'n rhy gryf, a mae'n tywyllu'r sos gormod, chymod. A wedyn mewn at hwnna, ni'n mynd i ddod i bach o fel, to i greu y melystra. So fi jyst yn mynd i ddefnyddio mel lleol fan hyn. Lovely. Dim gormod, achos ydych chi'n moyn rhy felys, chwaith. A wedyn, dyma le ni'n mynd bach yn wahanol, miso. A beth yw miso nawr, Lisa? Wel, past soia i hwn. So, chymryd y soybean, yr soia, gysylltu gyda'r soia sos ac yn y blaen, ond mae wedi ffерmento. Felly, mae deioni yna fe, mae'n uchel mewn protein ac yn y blaen, a mae'n rhoi blas, mae'n rhoi dyfnder blas yr umami yma. Mae pobl yn siarad am yn fwy diweddar. O ddim sôn amdano blynyddoedd yn ôl. A os chi ddim yn gyfarwydd â umami, meddyliwch am betis, sef y beetroot, pethach na sy ar blas dwfn dearol, yr earthy... Mae nhw'n gwerthu fe, bob man i ar ran archfarchnadwy. Odi, mae wedi dod yn boblogaidd iawn. Ceir swp neis dy fe, dweud? Wyt. Ti wedi trial miso blan? Do, wel, fi wedi cael swp gytre, ac mae'n rili neis, a mae'n iachus fyd yn di. Odi, mae llon deioni, a blas wrth gwrs. Felly, yr miso yn y mewn, a wedyn, llwch chi ddefnyddio os gyda chi thyme, neu rosemary, neu rhywbeth fel yna gartre, neu just perlysiau sych fel yna. Bach o halen dros y top, a hefyd dwi'n mynd i ddod i pypur, a fi'n mynd i ddod i, gan bod e jyst yn edrych yn ddyniadol, yr pypur, y peppercorns i hunain, ond rhai gwyn, sy'n yn hollol wahanol o ran blas na rhai tywyll. Beth sy'n wahanol yn nhw wedyn? Dwi'n gweld reina. Wel, mae'n glynhigyn hollol wahanol i fod yn onest, so mae fwy o blas dy fe fi'n teimlo. Mae blas twym, mae'r un di yn rhoi real kick i chi. Mae'r un gwyn yn gallu bod yn bach yn fwy melw, fwy tynner o ran blas. Wedyn, mae hwnna'n yr ffwrn. Fi wedi tynnu hwnna wedi sychu tan bach gormod, os ydy hwnna'n digwydd i chi, mae eisiau dod i'r bach o stoc nôl. Ni'n dod i clawr, ni'n dod i'r ffoil dros y top i safio yr lleithder, yr sos yna i gyd i ddiflannu. A mae'n mynd i'r ffwrn tua 170 neu ish, falle 160 am ryw 2 awr, 2 awr a hanner yn cadw'ch ligad arno fe. So, amser mynd o mas, mae'n disgwyl debyg i hyn, a fi'n mynd i ddod i just y feryn bach fwy o win gyda hwn nawr, neu stoc, unrhyw beth sydd gyda chi. A wedyn, ni'n mynd i wneud e yn
Hifennog neis. Hifennog neis gyda'r hifen. Felly mi ddod mas ar hynna. A mae gyda chi darnau fyna yn barod. Ni jyst yn mynd i ychwanegu hwnna mewn ato fe i greu yr sos. A ydych chi'n gweld bod e'n cwmpo oddi ar... Waw, sy'n angen cyllell. Mae fe'n dod bant o'r fforc yn syth yr e. A wedyn fi'n mynd i weini hwnna. Fi'n cofio yn fam i neu beth, pan o'n i'n fach yn y slow cooker lle oedd y porc yn coginio drwy'r dydd, ac oedd hwnna wastad yn cwmpo'n ddarnau fel un. A mae hwnna'n hyfryd i ochr. A wedyn y llysiau, fi wedi pobi'r llysiau. Mae'n hyfryd, yn dweud. Mae mor rhwydd, ond mae fe hefyd mor flasus. Pobi'r llysiau er mwyn cadw'r mwynau yna i gyd mewn, a dyna ni pryd rhwydd. Mae'n ei gwaniaeth coginio fe'n ara fel yna, yndi? Yn yr afach, na jyst o dan y grill rhywbeth. Lyfli, diolch yn fawr. Hwnna'n rili ffein, diolch Lisa. Neis iawn. Mwy nes ymlaen. Roed egg